Matindog na po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Reading of petition. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant, Saint Anthony, the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast considered to this glorious saint, and I supplicate Thee, through his intercession, to grant to my soul an efficacious and heavenly life, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Responsory. If miracles you see to find, Lord, death and error are confined, Thy need is gone and demons flee, the sick are cured of leprosy. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now suits the wretched plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, O glorious Saint, to Christ do pray, a sinner, that we may, with hearts afire in God's own love, obtain the promised bliss above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. Please kneel. Concluding prayer. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with Thee. Blessed art Thou amongst women, and blessed is the fruit of Thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihira ko na sin maugayon, Ama. Day ka masasabutan si Isay man na nagsasabwag ng iriwal. Day pwedeng mag-ako sa iman si Isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biyolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang sa mga puso, sa paglaom tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ng gabos na nagkakapotin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan an sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan ng buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinaniniwalaan nin mga armas. Maging responsable nin asin galangan ang diretso kan gabos na tao. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingoha para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, nanlambang saro sa to, magpunang gad asin dayupot na maglakaw sa dala ng tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ng dugo kan sa imong banwaan. Inigabosin hagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ng katuninongan. Amen.
Sa ngaran ka na Ama, ka na Aki, ka na Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay niya ito sa misang ini, ang mga minasunod na intensyon. Para sa espesyal na intensyon, dulot for Josein, dulot kan Arabia and Alacar family. For guidance in passing the USCMA exam both parts, dulot ni Justin A. Gapido. For special blessing for the 41st wedding anniversary of Mr. and Mrs. Albert Balaguer. As in para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Pilaya, as in ni Josepina, dulot ni Mr. and Mrs. Albert Balaguer, para sa kalag ni Primo, dulot kang Nasyon family, para sa kalag ni Roberto, as in ni Catalina, dulot ni Mr. and Mrs. John Piape, para sa kalag ni Crescencia, dulot kang Mariñas family, sa kalag ni Arnel, dulot ni Rita and Chariniel Infante, para sa gabos na kalag, dulot ni Mary Praise Bueno. Para sa kalag ni Pascual, dulot kang Noida family. Para sa kalag ni Feliciano Sr., Feliciano Jr. as in ni Rita, dulot Canyole Palmianos family. Para sa first that anniversary of Baby Heart Angel, dulot ni MJ Camacho and family. Para sa kalag ni Gina, dulot kang Atos family. Para sa kalag ni Restituto, asin sa kalag ni Salome, dulot kang ni Tess Amaranto and family.
Matindog na po ang gabos. Good afternoon. Good afternoon. Sagaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa ito. Asin sa sain mong espiritu. Midbidantaan sa tuyang mga pagkukulang ihagad nin tawad ini sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Ulok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos, ginikanan kan kabos na karahayan, tawan sa mo na namimibi sa imo nahulikan sa imong pasabong, ang mga tama mamidbin mi, asin hulikan sa imong pagmunda, iyan man sa nagibuhon mi. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa inot na libro nin mga hade. Day na haloy ang sapa na pinagtaguan ni Elias na hubas, huri ta day naguran sa daga. Danganan kaguranan nagsabi kay Elias, pumaduman ka sa Sarepta sa Sidon, asin duman ka maguntok. Tinugon ko ang sarong babaeng balo, duman na magataman sa imo. Si Elias nagtindog asin nagduman sa Sarepta. Pag-abot niya sa pintuan kan banwa, igwa dumanin babaeng balo na nangangahoy. Inapod niya asin sinabihan, tawi man tabi ako nin tubig sa baso, tamainom ako. Kan makuana ang babae, nin tubig sa baso, inapod giraray asin sinabihan, pakidaraman nin dikit na tinapay. Nagsimbag ang babaeng balo, buhay ang kagurangnan sa imong Diyos. Di ako ninluto na tinapay, kundi ining sarong gugum na arena sa lalagan, asin dikit na lana sa pitsil. Namurot ako nin kahoy na igatong, asin maandam nin kakanon para sako, asin sa sakoyang aki. Dangan pakakakan, maghalat kaming magadan. Si Elias nagsabi, dai ka matakot, gibuha ang sinabi sa imo. Alagad igibo mo na ako nin dikit
Ngin sadit nga tinapay asin darahon mo sako. Dangan gumibok ka man kan para sa imo asin para sa imong aki. An kagurangnan Diyos ni Israel nagsabi nin siring. An arina sa tapayan dai mauubos. An lana sa pitsil dai magkukulang. Sagkod sa aldaw na an kagurangnan magpadara nin oran sa daga. Ang babae nagduman asin ginibo siring sa itinaram ni Elias. Siya asin si Elias pati nan aki nagkakan sa laog ning dakol na mga aldaw. Asin ang lana sa pitsil day nagkulang. Ang arina sa tapayan day naubos. Siring sa itinaram nin kagurangnan sa ngoso ni Elias. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Kung ako mag-apod, simbaga ako, o Diyos nin katanosan, kaginhawahan itinatao mo sako, kung ako nasa kahorasahan, kahirakig ako, asin himateaan sa kong pamibi. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Matalastas lugod na ang kagurangnan minagibo nin mga ngangalasan para sa iyang mga banal. Dadangugon ako nin kagurangnan kun magapod ako sa iya. Matakot kamo asin day na kamo magkasala. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Kagurangnan magliwanag lugod ang sa imong lalawgon sa samo. Tinawa mo nin kaugmanan sa kong puso. Labi pa sa kaugman kandakol ang tinapay asin an ara. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, kamo ang asin din kinaban. Kung an asin tumakbang, paano kung mapaskan giraray, dai na magagamit. Itinatapok na sa latanganing pagbatayan in mga tao. Kamo an ilaw nin kinaban, dai natatago an banwa nayaon sa alituktok kan bukid. An kandila dai sinusuloan tanganing lukduan, kundi ibinubugtak sa ibabaw kan kandilero, tanganing maliwanagan ang gabos na yaon sa harong. Palaadaan sa indong ilaw sa tubang nin mga tao, tanganing mahiling an sa indong marhay na gibo, asin pag umabon an sa indong ama na yaon sa langit. Mga tugang marhay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Sorry, na late po akong magpuon. I overslept. Hindi kaya ako sanay magmisang Tuesday afternoon. Usually pag abot ko, day akong misa. So, ngunyan sana. Kaya, pasensya na po kamo. After the meeting, ngunyan na aga, pakapangudto nag-siesta ako hanggang 5:30, day pa ako nagimata. Siguro suuran. Then, day ako nagpa-alarm. So, pasensya na tabi. So, mabawi na lang ako sa sunod. Huro halawigan ko ang sermon ko. So, inian sa tuyang identity as Christians. Magayon na pagirumdom sa Ebanghelyo. Sabi kan kagurangnan, kamo an asin nin kinakpan. Kamo an ilaw nin kinakpan. Bako po ini suggestion. This is what we are and this is what we are supposed to be in this world. Very timely ang message kay ini sa panahon ngunyan. Lalong-lalo na kadakol sa tuya, disusperado, nawaranin paglaom, dahil kaining mga
political conflicts, ining nahihiling tang nangyayaring mga malimaletang korupsyon, nagkaralangkaw na barakalon, madalion mag-complain, madalion siguro magsuko dahil kan sa tuyang kamugtakan. Pero kung rurumdumon ta po ining magayuno na identity na dapat igwa kita sa kinapan. Asin ining pagirumdum mismo kan sa tuyang kagurangnan, nasa tahaw kan diklom, kita dapat maging ilaw. Sa tahaw kang nagtatabang na kamugtakan, naigwa po kita, kita dapat ang magtaonin flavor, hamis, asin kagayunan sa satuyang paribot. Darkness is not removed by complaining about it. It is removed by lighting a lamp. Pailawa ang ilaw mo sa tahaw kandiklom nin kinaban. So, shortcutun kan no sa prepare kong homily. Nag-prepare man palan ko ta kong homily kaso bago magturong. Yan. Lupod pa man sa siring na pagirumdom na itinataos sa tuyakan sa tuyang kakurangnan. May we live lives or may our lives lead others closer to Christ so that as Jesus says, tanganing pagnahiling ninda, ang sa tuya kong buhay, ang karahayan na ginigibuta, ang mga tao magtaok. They may give glory sa satuyang Ama sa langit. Sa ngaran ka nama, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord God of our nations. Grant to offer the service given to Pamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, paako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamarawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to, sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kay raking hilngaan sa mong paglingkod, tanganing ang dinudulot mi magin atang na makawili-wili sa imo, asin magin pag-uswag kan sa mong pagkabuot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. at kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Sa dapat. toong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo, desamong kagurangnan. Sa pagkamuot sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkamuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat, ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos, na santo sa sinangeles, sarabay kaming nag-oomaw sa imo, gabos kita masarabi, banal, banal, banal na kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, panokan sa imong kamurawayan. Pusana sa kaitaasan, paladanan minaligdi sa ngaran kan kagurangnan. Pusana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadan banal, burabolin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo,
Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaa kini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Kaini ang sakuyang hawak na idudolot para sa ito. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kayni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon ka na Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bidog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Hasinan kabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na inaakan Diyos, ni San Jose, sa imong esposo, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan sa muyang patrona sa San Judas Tadeo, asin kabos na santos, kay bahan sa San Antonio, nakonsaid sa mga aldaw na iniyaon kami sa mga misa novenaryo sa pag-andam sa iyang kapiyastahan, nakaidto pa, nakapaggayag-gaya sa imo, pagkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siriman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit, an sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya. Asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat ken maugmag paglaom asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Katuya mo niya na ihiras sa lambang saro aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan. Kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban,
tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana, sinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ang gawi mong nakakaumay sa samong mga karatan, maugay na magligtas sa mo, asin sa mga bagay na matanos, magdaras sa mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa indo ka, boss. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita ka, boss, kan Diyos na mamubuton, asin maherakon, anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with faith and
Let us pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt That's among among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we That may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Purport, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Good evening po.